Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law, KBC online TV lamang kaw nna Karai Kasang a mungga hpe garan kachyan lu na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re law. Shawng nnan Karai Kasang a mungga Chyum daw lahkawng hpe shawng hti na re. Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 17. Dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai myit. Dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw chye ginhka mu. Yawhan laika daw kaba 4 kaji 34. Dai rai nna, Yesu gaw, ngai e shangun dat ai wa a myit hku hkan galaw na hte, shi a magam bungli shangut lu na gaw, nye a sha hpa rai li ai. Ndai mungga hta mahta nhtawm, dai ni anhte myit mang n-gun atsam la na matu ga baw hpe gaw, Karai Kasang sharawng awng ai amu hte sha hpa ngu ai ga baw hpe la nhtawm, anhte mungga hta rau sha n-gun atsam jawm la na matu hkyen lajang ai re. Shinggyim masha gaw Karai Kasang ra ai lam hte masha a ra ai lam lahkawng a lapran kaw e gang dun gang jen rai taw ai, ngu ai hpe kadai mung n ningdang lu ai re. Dai ni ndai ten hta grai gumhkawng ai shiga langai gaw, 100 ning jan hta hten taw mat ai sanghpaw tsasi hpe sa yu ai sanghpaw kaji hte, dai hta lawm ai marai manga a lam rai nga ai. Shinggyim masha hku nna gaw, sharawng dik sai ngu nna galaw ai magam amu rai timung, gade a matu mung akyu n kaba ai sha, sum hkrum ai lam, yawn hpa lam tai ai lam hpe mu mada lu ai lam rai nga ai. Dai ni na mungga hpe daw masum hku na garan na matu hkyen lajang ai hku re. Nambat langai hta gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam ngu ai hpe anhte myit mang yu na matu re. Shinggyim masha gaw tinang ra ai lam hpe e myit chye ai, galaw chye ai, dai hku asak hkrung chye ai, dai hpe ma manu shadan ai ni rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang bai sharawng awng ai gaw, nang kadai re, ngai kadai re ngu ai hpe chye na matu grau sharawng awng ai lam rai nga ai. Tinang kadai re ngu ai hpe shawng n chye ai sha, galaw ai magam bungli ni gaw, tinang a matu mung, gade a matu mung, akyu ara kaba hpe hkam sha na matu n loi lam re ngu ai hpe mu lu ai. Ga shadawn dai ni American mungchying masha tai na matu kadai mung sharawng awng ai lam nga ai. Kaja wa American mungchying masha tai nhtawm, America mung kaw nga ai wa hte, American mungdan kaw manam hku na sa nga ai wa, sa shanu nga ai wa a hkam sha ai akyu ara ni gaw grai shai hkat nga ai hpe mu lu ai hku re. Tsun yu ai gaw, Karai Kasang mungdan masha, Karai Kasang a mungchying masha shawng tai ra ai lam hpe mu mada lu ai lam rai nga ai. Karai Kasang a nta masha tai nhtawm, Karai Kasang hkyen da ai shaman chyeju sali wunli hpe hkam la ra ai lam hpe mungga hta tsun nga ai lam rai nga ai. Dai majaw Yesu tsun ai gaw, kasha wa hpe mu nna, kamsham ai wa kadai mung htani htana asak lu la na gaw, nye Wa a myit ra ai hku rai nga ai, nga ai. Karai Kasang sharawng dik ai lam gaw, shi shangun dat ai kasha hpe kam nna, kamsham ai hte htani htana asak lu la na matu rai nga ai. Ndai mungga hta ahkyak ai gaw, mu nna ngu ai ga si rai nga ai. Mu na matu yu ra ai, yu nna mung asan sha mu ra ai. Dai ngut jang, dai mungga hpe, dai Hkristu hpe kamsham ai lam nga ra ai, ngu ai hpe tsun nga ai lam rai nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, makam masham ngu ai gaw na la ai kaw na re, na la ai madaw gaw Hkristu kaw na pru ai. Dai ni anhte mu na, na na, mahkra npawt gaw Hkristu re ngu ai hpe tsun nga ai lam rai nga ai. Yuda masha ni gaw Karai Kasang amyu re nga ai, Yesu hte mung rau nga ai, rai timung, Yesu a mungga hpe n kam lu ai. Shanhte asak hkrung ai lam hta Yesu hpe mara shagun ai, magam bungli shagu, ahkying aten shagu, dingbai dingna jaw ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw Yuda masha ni hpe yu rai na, nanhte gaw nanhte a kawa ngu ai gumlau nat kaw na shangai wa ni she rai nga myit dai, nga na Yawhan laika daw kaba 8 kaji 44 hta tsun ai lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw asak hkrung ai lam hta Yesu Hkristu hpe mu na asak hkrung ai hte, mu na asak n lu hkrung ai ndai shai hkat ai lam hpe mu lu ai. Hkristu hpe mu na asak n hkrung sa i nga jang, angawk angak re ai hte bung mat ai. Dai majaw Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 17 hta e, Dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw chye ginhka mu, nga na tsun da ai lam hpe mu lu ai hku re. Shawng nnan Karai Kasang a nta masha majing tai na lam hpe mungga hta ga saw nga ai lam rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang sharawng awng dik ai lam re, ngu ai hpe nambat 1 daw hta tsun mayu ai hku re. 2 daw hta gaw Karai Kasang sharawng awng ai amu ngu ai re. Dai ni na prat hta e amu n lu ai kadai n nga ai, ngu yang, kadai ma hkap la na gaw n re. Rai timung, kadai hte mung n mai shaga hkra, manang hpe jahta na aten n lu hkra, n rau n htau amu law nga ai ni chyawm gaw anhte rai ga ai. Amu hpe amu shatai ai ni nga ai zawn, amu n re ai hpe amu shatai ai ni mung nga ai lam hpe mu lu ai hku re. Yesu Hkristu a prat hta Yuda masha ni gaw amu n re ai hpe amu shatai ai lam mu lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu sharin ai gaw, Karai Kasang a amu ngu ai gaw, shi shangun dat ai wa hpe kamsham ai amu re, nga na Yawhan laika daw kaba 6 kaji 29 hta tsun nga ai re. Yuda masha ni a tengman masu ai lam, chyoi pra masu ai lam, lamik kumla hpe sha hkan tam ai lam, tengman ai mungga hpe gaw n hkap la lu ai lam ni hpe mu rai na, Madu Yesu Hkristu gaw, nanhte anhte amu shatai ra ai gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai hpe amu shatai ra ai re. Ung ang ai lam, mara tam ai lam hpe mara amu n mai shatai ai lam hpe tsun nga ai lam rai nga ai. Dai ni ndai prat hta mung, kaja ai arawn alai, kaja masu nna, htani htana asak hkrun lam hpe hkawm mayu ai ni grai nga ai. Kaja nga yang, kaja ai arawn alai gaw htani htana hkrun lam de woi wa ai arawn alai gaw n re, htani htana asak a matu lagaw gang ai lam chyawm gaw re ngu ai hpe mu lu ai hku re. Anhte kaja dum ai arawn alai hpe amu shatai ai hku n re sha, Karai Kasang hpe kam ai hpe matu amu kaba shatai na hpe mungga hta tsun nga ai lam rai nga ai. Kamsham ai hpe amu kaba n shatai ai shaloi, up mu ngu ai chyeju mungga hte shai mat ai, up hkam ai maga de htingnut mat ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Dai ni anhte a nta masha ni, wa ngan ni law law wa, tinang a hkum hpe mung n up lu ai, tinang dinghku hpe mung n up lu ai sha, tinang nan mung sharen da hkrum ai mabyin hte hkrum katut nga ai lam ni law law hpe mu ai shaloi, Karai Kasang mungga hpe kamsham ai lam hpe amu kaba n shatai ai sha, tinang zawn nawn ai hpe, tinang sharawng ai hpe matu amu kaba shatai ai a majaw, hkrum hkra ai mahkrum madup, mabyin masa, akyu ara, asi ni hpe anhte mu mada lu ai lam rai nga ai. Dai ni chyum mungga hta mu lu ai Abraham gaw Karai Kasang hpe kam ai lam hpe amu kaba shatai ai majaw, amyu kaba tai lu ai, lamu ga madu lu ai, chyeju daju tai lu ai, ngu ai gaw, Karai Kasang hpe kam ai lam hpe amu kaba shatai ai majaw rai nga ai. Dai ni Karai Kasang hpe kam ai lam hta amu kaba shatai ai ni, anhte langai hte langai dai chyeju hte shai mat na kadai mung n nga ai. Anhte langai hte langai hkam la lu na chyeju rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang sharawng awng ai amu hpe amu kaba shatai na matu ga saw nga ai lam rai nga ai. Nambat 3 hta gaw Karai Kasang sharawng awng ai sha hpa ngu ai kabaw hta anhte matut na n-gun la na matu re. Dai ni mungkan hta manu kaba ai, mying kaba ai, lusha ni law law nga ai. Ndai hpe arawng mi alu rai na chye tam sawk sha ai ni mung law law nga ai re. Myihtoi Esaia tsun ai chyawm gaw, sha hpa n re a matu nanhte a gumhpraw hpe mung, hkru kat n chye ai arai a matu nanhte a n-gun hpe mung, hpa rai ginlut kau nga myit ta, nga ai re. Dai ni anhte kaning re sha hpa hpe tam nga ga ai kun? Kaning re arai hpe arang shama nhtawm tam nga ai kun? Ngu ai hpe mung anhte myit yu na matu mungga hta tsun nga ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu tsun ai chyawm gaw, hten bya chye lusha a matu hkum shaja mi, Masha Kasha nanhte hpe jaw lu ai htani htana asak a matu agrin nga ai lusha lu la hkra she shaja mu, nga na Yawhan laika daw kaba 6 kaji 27 hta tsun ai lam hpe mu lu ai hku re. Hkyik hkam ai manu dan ai manu kaba ai lusha ni hpe mung gaw sha na ra na re teng ai. Rai timung, ndai grai manu dan hkyik hkam ai lusha ni hpe gumhpraw shama nhtawm lusha nna, dai lusha ni wa tinang a asak aprat hpe bai nhtang sha jahten ai de n du hkra gaw, anhte sadi ra ai lam rai nga ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw Yesu Hkristu tsun ai, ngai e shangun dat ai wa a myit hku hkan galaw na hte, shi a magam amu shingmut lu na gaw, nye a sha hpa rai li ai, nga na Yawhan laika daw kaba 4 kaji 34 hta tsun ai hpe mu lu ai hku re. Yesu Hkristu tsun mayu ai gaw, shi shangun dat ai wa a myit ra ai hku hkan nang na, dai gaw Karai Kasang galaw shangun mayu ai amu hpe shingmut ai lam re. N-gup aga hte kabu gara shiga hpe tsun ai sha n-ga, hkumhkrang hpe hkungga tai na ngu ai lam rai nga ai. Ndai a majaw mungkan ga hte Yesu Hkristu yu wa ai, hpang jahtum na aten hta ndai magam bungli a marang e htani htana asak chyeju hpe shi lu la na re ngu ai hpe, mungga hta Madu Yesu Hkristu tsun da ai lam rai nga ai. Dai ni Karai Kasang sharawng awng ai lam n lawm ai majaw, n ngut hkraw ai manghkang ni law law nga ai hpe mu lu ai hku re. Yesu Hkristu kabu gara shiga ngu ai, hkye hkrang la ai lam ngu ai gaw, dai ni anhte a prat hpe hpang gara ai lam mahkra hpe jahpring ya ai, shingmut ya ai, myit mu myit hkut shangun ai, ndai lam rai nga ai. Hkristu a kabu gara shiga a matu anhte hkumhkrang, anhte myit masin, anhte n-gup n-gau, anhte mahku nsen, anhte ja gumhpraw sutgan, machye machyang ni hpe hkungga shatai ai ngu ai gaw, Karai Kasang sharawng awng ai magam amu hpe shingmut lawm ai lam re ngu ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte KBC a ga baw gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw rai nga ai. Grai hkrak ai ga baw kata hta anhte tatut hkawm sa galaw gun hpai hkrang shapraw ai shaloi, Hkristu hpe shalawm la let e anhte tut nawng ai galaw nga ai kun? Hkristu hpe gaw shalawm nna, amyu mungdan a matu gaw n law ai hku anhte galaw nga ai kun ngu ai hpe aten shagu, magam bungli lami laman shagu hta sawn sumru yu ra ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang ra ai lam hte shai mat nna, masha ra ai lam de law mat na hpe tsang ra ai majaw re, ngu ai hpe mungga hta tsun nga ai lam rai nga ai. Karai Kasang sharawng awng ai hpe tinang a matu asak hte bung ai sha hpa zawn manu shadan nhtawm e, asak hkrung na, myit mang na, galaw gun hpai na, daw jau na, ngu ai gaw, dai ni anhte kamsham ai ni a matu manu mana ahkyak ai magam amu rai nga ai, ngu na garan kachyan mayu ai hku re. Hpungdim hta gaw, dai ni anhte galaw ai sasana magam yi ngam ni law law nga ai. Dinghku kata hta galaw ai sasana ni, nawku hpung kaw galaw ai sasana ni, nawku hpung a shinggan de galaw ai sasana ni, mungdan shinggan de galaw ai sasana ni law law nga ai re. Karai Kasang sharawng awng ai lam law hpe, law law hpe myit mang na, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe anhte amu shatai na, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe shingmut shakre ai lam hta anhte a hkumhkrang asak, ahkying aten machye machyang sutgan ni hpe anhte jai lang asung shawn na, ngu ai lam rai nga ai. Re shaloi, anhte hta akyu n yawm na re, anhte hta n sum na re, anhte hkrung nga na re, anhte galu kaba na re, anhte grin nga na re, ngu ai gaw, dai ni Karai Kasang mungga hta anhte hpe n-gun jaw nga ai, shatsam nga ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe tam nna, Karai Kasang sharawng awng ai amu galaw ga, Karai Kasang a sharawng awng ai sha hpa hpe asak hte bung ai hku manu shadan na hkam la let asak hkrung ga, ngu nna, ndai hte wa Karai Kasang a mungga hte garan kachyan n-gun jaw lu nngai law, yawng hpe chyeju dum sai.